Yisu ne den jajadi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi, alipela aser kona, ni kecha mebushili, ni pela süta inyakdi, ne den dang jajadakja, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi, timtem nungi aniteta, aküm lirara nungi, Kibur nem teni aitaja, teti taküm kikümi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi. Yangzüngdangba 308, 308. Noktakang Yisu nütsüng. Noktakang Yisu nütsüng, nenokang kiapur, pa nisung ajungketa, mokoki manentsü, takok nungi takoki, pai nütsüng anitsü, tsükchir ajunga koker, Khristaji kiburir. Noktakang Yisu nütsüng, pa tashi kisüng nung, shitashi imakoktsü, ne dak mulung telem, tanela sübutsü nung sarasadema oa, tongpang leni ajata, meteni telima. Noktakang Yisu nütsüng, raradang anentsü, tongpang ola anentsü, takok ken atentsü, taküm korang angutsü, shibai takok mutir, sentsüwangshi chuba den, maneni chubatsü. 332, 332. Kotak tebu iba meim indang, lai nung ashi nung ni kanga pelar, tesüngmangtsü o ni lai nung apur, aser 24. Shisa tajungba ka, kü dangi saru, tanü ni kü ki anasa, tantali anasa, anasa lir, anasa lir, tanü ni kü ki anasa, tantali anasa. Kübok ki anasa, kongtak dak jenti lir, Yihova nangpang anasa, tayong tajungji lir. Anasa lir, anasa lir, tanü ni kü ki anasa, tantali anasa. Taküm tatemba nung, ni kü kua nentsü, aser timtemba toktsüta, ni kurang angutsü. Anasa lir, anasa lir, tanü ni kü ki anasa, tantali anasa. Kodang ni külema, tatemlenji tongtir, idangji ni bilemba tantali anasa lir. Anasa lir, anasa lir, tanü ni kü ki anasa, tantali anasa. 362. 362. Yisu dang kü timtem ashitsüla, ya kü kijai dang mepentetka, kü tongshi mapang nung pa yaritsü, pa meim pa den maneba nung. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kijai dang mepentetka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khristai dang ni yaritet. Kü timtem ajak ni pa dang shidi, pa aria bilemba temba. Asüngdangra, pai ni kümzüktsü, pa yakta kü timtem tongzüktsü. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kijai ta mepentetka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khristai ta ni yaritet. Tatidang nung ni Yisu akiner, pai dang kü khuret tem tongzüktet. Kü shisabulu aser kü jashi, pai dang kü temlem satepteter. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kijai ta mepentetka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khristai ta ni yaritet. Alimai koda ni mesüzüker, kü mulung menen menadaktsür. Ni Yisu dang shiraba yaritsü, alima tadak kobudaktsür. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kijai ta mepentetka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khristai ta ni yaritet. Tsüngremi kü nenem ajak moajang. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser yangi choir temi praise and worship kanga junga niko, asenok temoatsü ngua niko kanga pelar. Nüngdaker yamai metetdaktsür. ABAM Central Council, 17 nungi 18 November kanga dang junga tembangogo. Tesenteper ajak agi 933 liasü. Aser iba mungdang anitsü asoshi teti agi mendenbur shimer, iba mendenbur shimba nung asen arogo nunga Reverend Lima Jamir, Associate Pastor, Vice President, ABAM anitsü asoshi shimba metetdaktsür. Maneni asenoki iba council anitsü asoshi Tsüngremi anema aliba den shisatsü agüjang ta Reverend Lima Jamir atema teti sarasadem bilemtettsü. Asen arogo audit 22 November ji agitsü, sarasadem nung nungi. Asen arogo taba tenzüker küm tatem meeting 26 November Elim Hall nung 9 baji nungi tenzüktsü. Anungji tenzüker ajak metem arutsü mepishi metetdaktsür, Elim Hall nung 9 baji nungi tenzüktsü, 26 November, calendar nunga agüja lir, sakaji nenshia metetdaktsür. Tang ya NBCC kübok, SQC, Sesquicentennial amungba mapang lir, 19 nungi 20 November tanü tashi amunger, asen arogo nung ya, parnok nisung ajaki trok tuagi Kohima nung mungdagi. Arogo nung ki ayimertem ao, teinyakdak mapa ka lir saka iba atema ano tekümdangtsü atema kar yamai shiner. Yangi keshi nung ya, Sateba Wedding Hall, Multipurpose Hall tsütsü ya, nala satema mali. Anungji idaki sürjok satemabo memelar. Anungji ajak yaji meteta litsü kaji metetdaktsür. Aser iba tekülemi plastic zone free ta agüja lir. Plastic aketba cup, aoso, mesüra bang tzü bottle item ya mamshidaktsür. Anungji itemji ajaki meteta dang lir ano tali metet jemtsü asoshi, rajemtsü asoshi aji metetdaktsür. Ano aonung anepdang yangi decoration yanglurtem wedding hall nungji telaki temeket ajungka ya amshir, kar aruner, aser oset tsüset pelenzüker, aser aonung tukubaji tashi inyaker. Yimli lema inyakertemi moko sali, aser yi yamala telaki temeket nung asünungji mamshidaktsüner. Ya ko nung aji ni sarasademi aru, aser moko chiyonga to ya liasü. Ni telaki temeket nung lua dokang, idaki otetji ta gate nungji mindang aji. Anungji item ajakji asenok lokti ketdang südangji shiri inyaker, telaki temeket Tsüngrem akümtsübua aji ajemba nungi pila yutsübaji kanga dang tongtibang lir. Telaki temeketi aitang, moko sali semertait. Tsüngrem tsübua asenok ajaki iba telaki telung temeket ajak ya merükteta yutsü asoshi merangti ta ajika metetdaktsür. Arogo inti mungdang asoshi asen taba atema agenda kar lir bangla tanü tashi nung agüjang ta aji metetdaktsür. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsünglulartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüngsangang, temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibubai yangluba anogoji ibai lir, asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tenla kidang lir, alima ajaki pa madang ola matoki liang. Atangji Kibuba idaki lir, ya tanga kecha masü, Tsüngrem ki, aser ibai kotak ki kümbang. Tetidang akümtsüba aliba asen sanüker, tenlaki nung sentepa aliba asen arogoburtem, ano media balala nung iba sentong nung atenertem, tanep Deobar tebur tajung anepdang, tepela salem den külemi Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tanep iba sentep lenitsü asoshi, ano kü nem iba maongka tulu agütsü nung, Tsüngrem tenüngsanga pela süta nokdaker. Adianutem, küm tenzüker ita 11buba anogo 20-nü tashi Tsüngremi asenok ya tashi kümzüka tanü tashi asenok yamai süngchima mener iba tebur tajung tenla kidang asenok yamai meraketa sübur asenok tanü yangi Tsüngrem külemtettsüsa, Tsüngremi na aser ni yamai tanü tashi ania aruba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü, aser tanüba asenoki Tsüngrem tsüngdang ajemalua mener mapang tatsüka Tsüngrem külemdang asenok ajak tanela ka ser telongjem nung sarasadema iba tekülem nung temoatsü tulu angutsü asoshi asenok ajaki sarasadema mendi ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken ka atentsü, ken number 417, choir masüri anir atentsü, 417, lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Ni na dang nüngdaker, taochi Kibur, na olai sünaptsür, ta Asenok iba sentong nung kechisa agidir, Tsüngrem teyari aser temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi, idaki tsürabur Obang Longchari dang arua agi sarasademtsü asoshi mapang agütsür. Sarasademdi. O tematiba Oba, shibai onok dang teti meimer aser aochir. O Kibuba, ni na tenüng asangar ni. Tenemtem yangludang na liasü. Alim yangludanga na liasü. Oda tatem makaba mapang nungi na Tsüngrem. O Kibuba, onoki na külemer ako. Aser ne tenüng tushir kechi ibaji kanga dang tetemsü lir. Saka na iba amaji, Tsüngrem tulu asünga, nai onok kanga dang meimer to. Na tilatiba kümer iba alimai alu. Aser nai Calvary kangki tashi tur. Onok maksü, onok temenentem ajak nai bener ao, nai onok alangzük. O Kibuba Yisu, ne tenüng asangar ni. O tematiba Oba, aser shirnoki ne dak amangtir, nai parnok nem tanaben asotsü, nai iba maongka agütsü. Ne chir kaka akümtsü asoshi, ne jabaso, ne jala, iba maongka ya koda tesüngmangtsü. O Kibuba, ne tenüng asangar ni. Tanü onoki yangi külemdang, iba tekülem tenzükdang, na onok den arungma Kibuba. Aser temoatsü tulu ngur aotsü Kibuba nai moajangma. Joko Kibuba, küm atema arur, mongpu tsüngküm ajak melener Kibuba. O tematiba Oba, arogo nunga teinyaktsü aika dang lir. Taküm küm inyaka arubaji reprangtsüba, sangküm küm atema ano sentong yanglutsüba, item ajak nung Kibuba, nai len aniangma. Nai mulungba ama sentong ajak yanglutettsü. O Kibuba, nai taochi agüjang ni ta na dang sarasademer. Ano Kibuba, iba mapang nung, ano aika shirangertem lir ko Kibuba. Pei kidang mesüra ano hospital balala nung, O Kibuba, rongjen süta nüksü yima Kibuba lir ko. Aya Kibuba, nai parnok dangi taochi yokang mano. Aika dang ano mangyim nung lir, nüktsü makong Kibuba Yisu. Nai parnok nem tashi agüjang. Meimchiri magütsüba tesünep nai parnok nem agüjangma. O tematiba Oba, ano ozü chirnurtem, semchi semnurtem aika Kibuba, yangya lir aser tangalen aika nung Kibuba, education atema aser aika ano mapa inyakdaki, parnok den tenang mano, tsürabur nungi pila oa alidang, O Kibuba, parnoki ne temeim angatettsü. Na tsübubaji parnok temulungjang nung alitsü. Aser ne dang ochishia alitsü Kibuba, nai parnok ajak moajang mano ta Yisu ni na dang sarasademer. O tematiba Oba, tanü iba tekülem tenzükdang, O Kibuba, nai onok semdangang. Kechisa inyaktsü lir item ajak nung, tanela nung Kibuba, ne tenüng sangtettsü, O Kibuba, nai yariang. O tematiba Oba, menden nungi anir, shilem agir ajak moajangma, tongtibangsa na kilitsür shibai, na o bener arutsüba lir. O Kibuba, nai la taküm amshiangma Kibuba. Nai la ajungketang, aser onok ajak tanela nung tsüra atema temoatsü tulu ngur, iba na temeshi tenla kidang nungi pilatettsü, nai iba taochi agüjangma. Iba tekülem tang nungi tenzüker matem tashi, O Kibuba, na onok den tenang ni ta kümtetdakba Kibuba Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, saka teti Oba nai mulungba madangsang. Amen. Asenoki tang iba mapang nung ter shilem aser temoatsü tenla bentenba mapang alitsü, aser iba mapa ajayangtsü asoshi Reverend Kika pa nem bendanga agütsür. Asenok telok ajaki shilem agi ken ka tendi. Ken tsüngdang 298, 298. Iba tela agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka tadi. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne temeim angatetba purtemi, ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, kechiaser ajak nungi, nai moatsüba nungi, atendena iba tela sabang mai bena arogo. Kibuba Tsüngrem, tetelartem ajak ne yimli nung, talubu sadang nai parnok moajang, arishi anogo moajang, ano ne dang telatettsüsa, alima yimya balala nungi, inyak yim ajak nungi, Tsüngremi parnok ajak nem ano tali tali dang moajang ta sarasademer. Ano shirnoki ne temeim memeteti, iba tela mulok mudongteti lir, parnok mulungjang nung nai tangatetba nai agüjangma. Tanü nai moatsüba rongsentem, temeshi lama mai benarudang, Tanela Temeshi mi aina lur, nai meshitetjang, nai merüktetjang. Aser item rongsentem yagi, alima ajaklen, ne osang sangdongba nung, shilem agitettsü. Ne Tanela Temeshi, tanela shikang tener, oli aruli, iba tela yagi mapa tulu inyaktsü. Kibuba ne tatemba tenang ta sarasademer. Nai moatsü nung, ne tenüngsanga, ne tekabong nung dang bendanga ja, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba wana sang. Amen. Sentong dangi arudi, asenoki tang iba mapang nung, ken tajung ka angashitsü, in charge Mr. M. Kong Wati, tang parnok nem mapang agütsür. Kibur Tsüngrem sangang, pa asen tashi, asen nüngdak ajak, pa nungi angur, pa tenangzükbatem, asen teimla, pa nem agütsüdi, pa dang tenlati. Tsüngküm mungbu aben, pa teti kasa, pa temoatsü talubusa, tatem maka, tatem maka, Tsüngrem sangang. Anogo aben pai meimchir mesür, aseni mepiba teti pai langzür, Kibur Tsüngrem sangang, taochi teperi, pa nem agütsüdi, asen temeim. Tsüngküm mungbu aben, pa teti kasa, pa temoatsü talubusa, tatem maka, tatem maka, Tsüngrem sangang. O amangba purtem, pa dang tenlati, temoatsü nungi pa nem agüja. asen temulungjang tarendak maka, pa nem tenla agüjang tajungtiba, tsüngküm mungbu aken pa teti kasa, pa temoatsü tanubusa tatem maka, tatem maka, Tsüngrem sangang. Ken tetezü tajung aser ken sola tajung agi telok ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi ken tenertem ano maneni dang moajangma. Tsüngrem o ka yamai azünger. Johan 14:1 nungi 9. Nenok temulung teraksa, nenoki Tsüngrem dak amanger, kü daka amangangma, Kübu kidang talidak jenti lir, yamaji masü asübo ni nenok dang shila, kechiaser ni nenok asoshi talidak renemi aotsü. Aser kodang ni or ni tanaben nenok dangi arutsü, ni kong aotsü nenoki lenmangji memetet. Pa dang ashi, Kibubai na koleni aotsü nenoki memetet. Ajangla onoki kodaser lenmangji metettsü? Yisui pa dang ashi, lenmang atangji aser taküm ni lir. Ni ajanga mesüra shingaia Kübu dangi marur. Nenoki ni metet asübo, nenoki Kübu metetla. Tang nungi nenoki pa metet aser pa nguogo. Philipi pa dang ashi, Kibuba, onok dang Tebuji sayuang, ajaki onoki teperi. Yisui pa dang ashi, Philip, ni nenok den papikati liaka, nai ni memetet no? Shibai ni nguogo, pai Tebu nguogo. Onoki tang Tebu sayuang ta nai koda ashir? Asenoki tang Tsüngrem o bener arutsü, tejembir Mrs. Amongla, Associate Pastor Women, tang la nem mapang agütsür. Tsüngrem temoatsü tulu asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanüba ano maneni asenok Tsüngrem o dangi meyipdang, asenok ajaki temoatsü angutsü asoshi sarasadema mena tadi. Sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, taküm arishi mapang ajak temjena moatsür. Pela shisa ne tenüng nung, iba temeshi anogo, ne temeshi kidangi aiter, na külemtsü nai onok nem maongka tulu lapoktsü nung, kanga dang pelar ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, ne o anogoshi onoki angashitsüsa, Tsüngrem nai onok nem iba taochi temoatsü peria dang nai agütsür. Tanüba yamaji Kibuba, külemi senteper ne o ka nungi shisadangdang, Tsüngrem, na onok dangi arung, nai onok ajak meshitetjang, ne ochi ochi onoki agizüktettsü, nai onok mulung renemjangma. Yisu iba mapang ne ka nung bendanga yutsür, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tawa asenok ajaki nguogo aser idaki lanurtem aika dang arua lir, iba nungji tensema lanurtema aikati iba exam agütsüogo. Exam koba Nagaland State Selection Board agütsü. Iba indang advertisement to asenoki paper nung asenok ajaki nguogo, post 600 aser takütsür candidate jibo 50 dak tema agi agütsütsü renema lir ta aji paper nung asenok ajaki nguogo aser yamaji exam ji tembanga arogo. Asenok ajaki news balala ajanga, tanü asüngbo joko news azünger aika dang, channel aika dang lir, aser item nungdo azüngba mapang, aji aikati ngura litsü, interviewers temi aji parnok exam agütsür aluba mapang nung exam koma agütsü ta asüngdang, kari kanga junga agütsüogo ta kari jangratemar masü ta aji parnok comments balala liasü. Aser item asüngdang dangdo aika iba to menetepa prangogo asenoki na. Kechi exam agütsür, na exam agütsür alur südi ta asüngdanger külen, sürabangla exam agütsür alur sürabangla na NSSB indang abbreviation ji shidangang ta südang, karibo meshitet. Ato kari North East ta langzüba lir na, aserbo odang balala aji mangateti, aser memeteti langzüba itemji asenoki nguogo. Aika iba to ngur pelatepogo. Aser ano aikati odang kanga junga dang temulung agüja azünger külen agütsüba aji kanga junga dang azüngba agütsütetba ibaji asenoki ajangshia arogo. Iba interviews tem, iba indang news channel tem item to reprangba mapang nung, kü mulungjangi iba laishiba tanep asenok mendeni azüngba lai oji aru. Exam bo agütsür saka kechi indang exam agütsür memetet mejangja. Exam bo agütsü ao, saka kechi indang examar ibaji meshitettsü sang exam ji agütsü. Simple questions tem kar asüngdangba nunga ano aja mejangja ta süba nüburtem, lanurtema aji karbo nguogo. Ni adianu ka ajurua, lanur ka koda agütsü ta asüngdang, junga dang agütsür südi ta asüngdangdang, ai odang agütsüogo. Agütsütsü asüba agi agütsü. Ibaji langzüa liasü. Idangji ni asenok tamangertem den, asenok tanela jenjang nung tanü asenok Khrista lenmang nung jajartem taküm ya metemdanga bilemdanga liasü. Tanep ni asenok den lenmangji meteter ma ta süba onükji tatsüka lemsatepner. Tanü asenok tamangertem Khrista dak amangba nüburtem dang tanep idaki asenok den aruagi mena lir. Tanü asenoka Khrista dak amangba purtem yagi, nai shitakba na Khrista dak amangba lenmangbaji, nai koba lenmang ka nung meteta jajar sü, memeteti jajar ta sübaji, tanep ni ibaji asüngdangdaktsüner. Idaki laishiba nung asenok den kanga dang jangja züngogo, Yisu Khrista alima nung tebui tenyaba wadang inyaker külen, joko pa asoshi tatembang mapang ka arutsü mapang, pai par nütsüngtem dang, pa toktsür, joko iba lima toktsür külen tebu dang ya aotsü indang parnok den jembia liasü. Aser iba mapang nung ya dang masü saka pai par nütsüng talisa 12 ya jar külen, parnok den teti jajaba mapang, pai pa teti asoshi aru masü saka tebu dang ya aotsü atema, pai ibaji jembiyonga, pa ministry inyakba mapang nung arua liasü. Anepdang aongnungshia iba nütsüng 12, Yisu Khrista den külemi atungsema jajaba nüburtem, parnok 12 ya lir. Aser parnok den itemji metetdakja arua kasa, tanep asenoki azüngba lai nungji tasüngdangba ana asenoki asüngdanga angutsü. Iba laiji masüdang, ano tapu 13 tukong 36 nungja Peteri Yisu dang, Kibuba na kong ya aor ta asüngdangba asenoki tasüngdangbaji angutsü. Aser tanep asenoki azüngba lai nungja tapu 14 tukong 5 nungji Tomai pa dang asüngdang, Yisu dang asüngdangbaji, Kibuba, na koleni aotsü onoki memetet. Yisui pa nenok temulung teraksa, ni joko nenok toktsür aotsü, nenoki Tsüngrem dak amanger, anungji kü daka amangang, ni kübo kidang talidaki talidak jenti lir, Yamaji masü asübo ni nenok dang shila, kechiaser ni nenok asoshi talidak renemi aotsü. Ni nenok asoshi talidak renemi aotsü ta Yisui parnok den jembidang, Tomai, Kibuba, na koleni aotsü onoki memetet. Na koba lenmang ya aotsü onoki memetet. Ajangla onoki koda ser lenmangji metettsü ta Tomai Yisu dang asüngdanga liasü. Kümai ka dang pa den jaja, saka Yisui parnok toktsür aotsü mapang nung Tomai, na kongi aotsü onoki memetet. Onoki koda ser na koba lenmang ya aotsü ibaji metettsü ta Tomai pa dang asüngdanga liasü. Yisui parnok den jajaba mapang aben, Tebu Tsüngrem chir, Tebu aser Yisu aji ka ta asübaji metetdakja aru. Saka kodang pai ni nenok toktsür külen, nenok asoshi talidak renemi Kübu dang ya aotsü ta shidang, Tomai süngmang aser na kongi aotsü onoki memetet. Lenmangji metettsü atema nai onok dang sayuang ta Tomai Yisu dang ashi. Tanü asenok tamangertema, nai na tamangba Khrista dak amangba lenmang nung kobi ka jaja arur, nai metet, ni metet. Jaja aruba mapang nung, tanü tashi lenmangji kolenar jangja meteta lir sü memetet. Toma külemi küm asem ser tesadang tashi Yisu den jaja aruba nütsüng ka tia, na kong ya aotsür memetet ta ja lenmangji sayuang. Tanü asenok amangertem ano lenmang kolena lir memetet jajaba tamangertem aika dang lir. Johan tapu 5 tukong 38, 40 nung yamai shia lir. Pa o nenok dak tenoka mali, kechiaser shibai pa yok, pa dak nenoki mamanger. Na, pa oji tenoka mali asünungji, shibai pa yok, pa dak nenoki mamanger ta Yisui par nütsüngtem dang ashiba. Aser yamai shia lir, nenoki Laishiba bushir, kechiaser item nungji nenoki teti taküm angutsü ta bilemer, aser item Laishibai kü indang kuli agütsür. Ajisaka nenok taküm angutsü asoshi, kü dangi arutsü nenoki memulunger ta Yisui shia lir. Lai azünger, lai bushir, tamanger ka ama Laishibaji ajak kidang lir, Tsüngrem oji angashir, Tsüngrem oji azünger, Tsüngrem oji meteta lir, Yisuji ashiba meteta lir, saka kü dangi arutsü nenoki memulunger ta par nütsüngtem dang ashiba ama, tanü asenok tamangertema, Yisu dangi aotsü asoshi lenmang tejangja memetet amangba purtem tanü aika dang lir. Philipia Yisu dang asüngdang, onok dang Tebuji sayuang, tapu 8 nung yamai shia lir. Onok dang Tebu sayuang, ajaki onok teperi. Tebuji sayua bangla iba jagi onok teperi aja. Idangji Yisu Tomai asüngdang, ano tanaben Philipia asüngdang dangbo Yisua tera question mark ka arua tokba asenoki Laishiba nungji angur. Tukong 9 nung yamai shia lir. Yisui pa dang ashi, Philip, ni nenok den pa pei kati liaka, nai ni memetet no ta asüngdang lir. Nenok den pa pei ka ya liakasa, nai tang tashi ano, nai ni memetet no ta Philip dang asüngdang. Aser onok dang Tebu sayuang ta nai koda ashir? Yisui Philip dang langzüba o. Onok dang Tebu sayuang ta nai ano tang kechiba koda ser ibaji asüngdanger? Tang tashi pa pei ka ya, ni ne den jaja aru, ni ne dang sayua aru, nenok den ni aonung anepdang tashi liasü, saka tanübo nai kechiba onok dang Tebuji sayuang ta asüngdanger? Aser pa pei ka ya na nenok jaja arur. Tebuji sayua bangla ibaji onok asoshi teperia ta nai kechiba langzür ta Yisui Philip dang asüngdang. Philip indang tasüngdangba nungji ano meiper Yisui asüngdang aliasü. Tanü asenok Khrista lenmang nung jajartem takümtem asenok ajak ya lir. Philippi tebuji onok dang sayuang, ajaki onok teperia. Tebu Tsüngrem ano jangja memetetba. Tebu nungi, tetsü nungi, obula nungeri Yisu Khrista meteta aruba agi nia iba nungji nia meteta war taji asenoki shitettsü makok. Saka taküm nung Khrista lenmang jangja metettsübaji, shitakba na aser ni Yisu den tesendaktepji, shitak lia jangja Khristaji kü kibura, kü kümtetdakba ta sübaji jangja memetet ta shibo asenoki lenmangji, tebu dang ya otsü asoshi lenmangji mejangjatsü. Aser tanü asenok tanü amangba purtem liba liru aser yimya yimpong angudang, aiben lenmangji kulenar mejangja jajaba amangba purtem asenok Khrista dak amangba purtem asenok ya lir. Khristaji shitakba, kü kümtetdakba kibura ta agizükba ano mejangjaba amangba purtema aika dang tanü asen lima nung aser asen putu nung asen Naga nungertem aika dang jajaba asenoki angur. Kechiba ta süra bangla asenoki inyakba, jembiba aser asenok yimya item jagi shitakba Khrista kü kümtetdakba kibura ta jangja memetetba yimya jakla jagi sayuteter. Philippi onok dang tebuji sayuang. Sayatia kar ajangang tebuji jangja metettsü asoshi ataba amangertem aika dang liro. Junga dang alinübo, satem satema dang, sadok sadoka dang, ayong ayonga dang, lenmang külen jajar, kong nokdaka lir, ibaji mejangja jajaba nüburtem aika lir. Saka taküm nung koda masü lendong ka arur, shitakba Yisu Khristai aneptsü jangja sayatiaji matok tashi, asenoki züba züba dang lenmang külen jajar memetet jajaba atianutem aika dang asenok tensa nung amangba purtem, Naga nunger Khristantem aika dang jajadargo. Item rongnungji na aser nia tensema lir sü. Mesüra bangla shitakba Yisu Khristaji kü kümtetdakba kibura ta ni lenmangji jangja meteter külen asenokbo jajar. Ibaji asenoki tanep asen mulungjang nung ibaji asüngdangdaktsüner. Shitakba lenmangji koma Yisui Toma dang ashi, Kibuba, na kolen ya aotsü onoki memetet. Ajangla onoki koda sür iba lenmangji metettsü ta Toma iba dang asüngdang. Yisui shitakba lenmangji kobar Toma dang langzü. Aser iba telangzüba nungji Yisui ashi, lenmangji, lenmang atangji aser takümji nia ta Yisui Toma dang jangja jangja dang langzü. I am the way, the truth, and the life. Tatsüba kidang, simple kidang Yisui lenmangji onok dang sayuang. Na kong ya aotsü lenmangji onoki memeteta ta südang Yisui simple kidang lenmang atangji aser takümji ni lir ta Yisui langzü, I am the way, the truth, and the life. Aji simple agi dang Yisui langzüba asenoki angur. Süra bangla tebu dangi ya aotsüba lenmang ya koma ka Yisui jembi. Mati tapu 7 tukong 13, 14 nungji kodang asenoki züngdir, idakji yamai shia lir. Süngkümpong temesüba jagi yang. Kechiaser tesama daki aniba süngkümpongji satem satemer ta. Aser lenmangji temela, aser iba lenmang jagi ayir aika dang lir ta Yisui ashi. Saka taküm leni aniba sengkümbongji temesü aser lenmangji tasak, aser ajiagi iteter ishika dang ta shia lir. Lenmang adangjiji ni, lenmangji ni aja. Tebu dang ya aotsü asoshi lenmangji tanga lenmang kecha mali aja, nenoki kü dak dang amangang. Ni jidang agizükangja südiogo tebu dang jagi tutettsü. Ni ajangang tebuji ngutettsü ta Yisui ashi. Iba lenmang ya kangabo temela masü. Sengkümbong temesüba jagi yang ta Yisui ashi. Iba lenmang nung jaja nera bangla na, iba temesü lenmangba nungji jajang ta shia lir. Kechiba süra bangla, sengkümbong tesama daki aniba sengkümbongjibo, lenmangjibo, kanga dang tesatem. Aser mela mela dang ibaji tongtettsü. Tanü tesatem, mela mela tongtetba takümtem, asenok tamangertem, iba lenmang bushirtem aika dang lir. Ajak yang Yisui ashi, iba sengkümbong temesü ayirtem, itetertemjibo ishika dang ako. Saka lenmang temela, tesatem bushirtem jang timba ako no ta Yisui ya pa mapang nung, pa den jajartem, nütsüngtem den jembi. Tanü asenok tamangertem liba liru reprangdangra bangla, tesatemba mela mela asenok taküm alitsü asoshi dang merangba amangba Naga nungertem aika dang tanü putu nung jajar. Lenmang temesü jagi muner. Kechiba süra bangla iba lenmang nungji jajaba nungjibo asenok taremzükji alitsüla. Maji maji ma aremzüktsüla. Mezüngmeshia aremzüktsüla. Timtema aremtsüla. Idakji aika dang keta lir. Asenok asoshi azüktsübaji aika dang keta lir. Item tazükba nungji melitetba ajanga tesatem aser temelaba lenmangji bushirtem aika dang lir. Saka item tesatem temelaba lenmangi nung jajanertemi kodanga tebuji mungutettsü ta Yisui shinerba. Saka Yisui ashibaji, kari kü sülen ani arunera, pai pei sasa tesükshima, na? Pei sasa tesükshima, aser pei kangkiji anogoshia apur kü sülen anidak, sacrifice nüngdaker ja asenok. Onülen ya muteter. Jinaka aremzüka azüoka iba nungji alitsüba takümtem. Sengkümbong temesüji ibaji adi. Asen taküm liba liru nung tazükbaji nüngdaker. Rom tapu 7:14 nungdo Pauli shi aser temenen raraba indang zülua angutsü. Paul taküm nunga pa nisung ka dang asünung, aiben pai inyaknübaji meinyakteter. Pai onüleni muteter ta südang, shi aser temenen raraba iba tongpangji aiben Paul ya ajurushia liasü. Iba temenen tongpang rarabaji anogoshia kü daka, nia ibaji ajangshir ta Pauli kulisa lir. Tanü asenok iba raraba nungji nokdakba takümtem lirgo. Tenük agi mangur, saka manguba ka asenok iba denji raratepba mapang ka lir. Aser iba sengkümbong temesüji, iba rara nungji aremzüka takok nguteta ayirtem yang iba lenmang nungji jajatettsü. Tanü Yisui ashiba lenmangbaji na, niji lenmang, tebu dang ya aotsübaji lenmangji ni aja ta ashibaji ibaji lir. Yisu den anitakner bangla, asenok taküm mesükshi. Asen ni aginüba, inyaknüba, asen ni metetba toktsür, Yisu mulungbaji kechi, Yisui kechi inyakdaktsüner ta asübaji asüngdanga, azüoka inyaktsübaji, iba lenmangbaji Yisui asenok nem, iba lenmangbaji anga ta asenok nem metetdaktsür. Tanabuba nung pai ashi, I am the way, the truth. Atangji ji ni ako ta Yisui ashi. Alima nung tanü ochi bushirtem ochi kong ali, ochiji kechi ta metetnüba tanü putu nung asenok nokdaka lir. Johan tapu 8:31-32 nungdo, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Aser nenoki ochiji metettsü aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü ta shia lir. Ochiji metetba kidang asenokji Khrista nung nüji taküm ka ta Yisui shiner. Tanü asenoki ochiji, tiyazüja ochi kümer jajaba lima ka nung tanü asenok nokdaker. Tiyazü toki ochi yanglur inyakba mapatem jenti dang inyakba asenoki angur. Anogoshi jembir ni rasa mashunga aji asenok discussion, asenok sensaksem, mapang ajak nung ochi kong lir, ochi kechiba mejembir, ochi kechiba meinyaker, iba nangjang asenoki aiben teshir. Mark Twain ta ser American writer ka, aser author ka, pai yamai ashi, "If you tell the truth, you don't have to remember anything," ta shia lir. Na? Ochibaji ochi aja, na ya ano ochiji balakati yanglutsübaji na tanga tanga balaka bilemtsü mali ya, taji tejangja asenok ochiji tejangja o. Asenoki ochi lawa yutsür, tanü asenok tamangertem jajaba mapang ka lir. Tenüngsang Ken tapu 15:2 nung Dawidi yamai shi, shibai, na, kü Kibuba kidangi aitsüsa shiba temsa lir ta asüngdangdang. Kibuba kidangi aitsü asoshi shiba sa temsa lir tai pai asüngdang. Idangji ano pai salangzü, shibai indang indang ajajar, aser temeshi mapa inyaker, shibai temulungjang nungi ochi jembir ta shia lir. Indang indang ajajar, aser temeshi mapa inyaker, aser shibai temulungjang nungi ochiji jembir, itemji dang Kibuba kidangi aitsü asoshi temsa lir ta pai sa ano Dawidi salangzü. Kibuba kidangi aitsü arishirtem, lenmang nung jajatsüburtem asenok ya lir, aser jajartem asenok ya lir. Temsa, indang indanga jajar asü. Temulungjang nungi ochiji shitakba asenoki, iba ochi, Khristar ochiji asenok takümi liteta sayur asü masü. Tasembuba nung Yisui ashi, "I am the way, the truth, and the life," na, takümji ni aja ta shia lir, taküm. Eternal life indang Yisui jembiba. Johan tapu 11:25 nung yamai shir, "Shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir, pa saka takümji alitsü." Martha dang Lazar sür aliba mapang Yisui pa dang langzüba. Shia aruba aser takümji ni lir ja. Shibai kü dak amangdir pa saka takümji alitsü ako. Alishi nung taküm ya sama ka sa, asenok tanela jenjangjibo teti tebu den alitsü asoshi renemba lenmangbaji Yisui ibaji sayur. Asenok teti asoshi iba lima nung alitsü asoshi maru ta asenok ajaki iba truth ji meteta dang lir. Asenok ajaki angateta dang lir. Kenebo nia na tuluba asang, tilaba asang, kenebo iba lima ya toktsür aotsü taji asenoki meteta lir. Permanent asoshi asenok alitsü asoshi maru. Saka Yisui shinübaji, na taküm, shi nung takümji saka sa, sama ka sa, ne tanela jenjangjibo teti tebu ki talidak nungji, ne tanela jenjangjibo alitsü ja, na taküm alitsü ta Yisui parnok dang langzü. Iba yongji Yisui, "I am the way, the truth, and the life." Niji, tebu dang ya aotsü lenmangji ni aja. Atangjiji ni ako, aser takümji na ni ako ta Yisui langzü. Lenmang shitakbajibo ibaji lir. Süra, Tanü asenok amangba purtem, nai na jajaba, ni jajaba lenmangji jangja meteter, tanü asenok jajar sü masü. Ibaji asenok ajaki asen mulungjang nung asüngdanga, taküm nung, joko asenok ya küm 150 tain Christianity arur külen, jajaba lenmang ka nung asenok alirbo. Tanü iba lenmangji mejangjai asenok jaja lira bangla asenok asoshi ayataiji ibaji asütsü. Saka shitakba Yisui sayuba lenmangji ni, atangjiji ni, takümji ni ako, iba lenmangji asenokji rangloker, iba lenmang nungji jajar bangla, Yisui nangzükba ama asenok asoshi temoatsüji yujakar. Anungji lenmangji asenok kolen jajar, asenok ajaki anogo shia, ni koba lenmang nung jajar ta asüngdanga, asenok taküm jajatsü iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi moajang. Tsüngrem o teratet nungi, Tsüngrem o tulu, renema benarua agi, tesenteper ajak temoatsü ngudaktsü nung, o jembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi asen lenir taküm ano maneni, pa wadang asoshi amshiangma. Asenoki renema benaruba sentong ajak tembanga aru nung, ken ka tentsü, ken number 56, Lai Azüdang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tenti. Tanü iba sentong nung, sentong agirtem ajak dang kanga dang pelar, ano asenok ajak tanep sarasademer iba tekülem tenzükba ama, Tsüngremi kanga dang moaja lenaniba atema tenüngsang agütsütsü, ano yamaji taruba Deobar nunga asenok ajak taküm tajung lia yamai asenok ajak longjemer Tsüngrem külemtettsüsa, Tsüngremi arishi anogo moajang ni ta asenok ajak longjema sarasademtsü, aser iba sarasadem temangtsü asoshi asen onük jembir Miss Amongla dang asüngdanga atar, asenok ajak külemi dang sarasademdi. ajak nai amshiba asoshi ne tayongsanger. Kibuba Tsüngrem adoksütem ajak taruba tiubar nenu. Onok yamai longjemer na külemtettsüsa, arishi anogo anema aliba nisung shia temoatsü ta sarasadema. Temeshi Tsüngrem, na onok den atenba nai metetdaktsü. Ne o nungi onok moatsü nung ne tenüng asanger. Temoatsü tulunger pela shisa Kibuba onok talidaki aodang, Tebu temeim Techir Yisu Khrista taochi aser Tanela Temeshi tatenba tang aser teti onok den tenang ta sarasademer, ya ajak Kibur nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim aser ta